eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabo igo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Umwancho murigeria Getembe TV na gukwandira ndonsi asore mbuya mono ase okumerana na into naendegaiga ase mesa yikionga chinsa ibere asobotko boiga bwikomina kane mutinyo kabiro mwako yoga bwechiri bubere 25 nuko saba kwanega kwanyare ko bako kwegokya abego kwaneke munango sangore ne amate yago eri bwanchete ase kiri munari tukeriga eri 14 eri gochengerwa kera umutinyo kabere kero mwaka kubwatikana no gochengera na kwegokya na bali abwanchete na boigo e amate eri agasokorokia obwanchani ase eri tukeriga rero abantu banyare ko babagwesokya na gosanga nabamwabo bunenchera ya moyo gochengera na gwikirana eri tukeriga asokorokia obwanchani mwancho murgeria na mange nkwarigandirete asemesa yekionga chinsa ibere asobotko bwarera senchira yoboikera nabo igokero togendete kubara aseri tukeri morioka maiga yechikurago chia kwenekiwa asomo chiorio mone bwa Addis Ababa asense
hasi okwenekia obachori bogocha komonyoro munyakero go muya bwekiombe kerigetenderete orogongoriga rwa Africa kia African Union Commission AUC asoyo mokuru asense yiga ya Kenya muwaziri mukuru mheshimiwa Raila Odinga aligati yababwatani bari barachie kwenekia koriya gwakerwa chikura ase ogocha koba abarayi babanyakero go bekiombe kia AUC ase Mohamed Ali Yusuf na boigo Richard Mandriato kurwa senseria ya Djibouti na Madagascar soko bwatania barachie kwenekia gwakero chikuru muraibwensi ya Kenya Mosque William Ruto noare asense meyo negati ya baribande bechinse okurwa sorongo rwa Africa uchokwaneke muna chikuru echo chirachie kwenekiwa litukoria ankyo njiji kwenekiwa senchirire ngena bwigasaba na inchi baganda tegwesokia sobonge kumuganiria amaya mheshimiwa Raila Odinga chikuru echo mwancho murekire chirachie kwenekiwa ento chukumanye ya mase ya mokuru ga segeta senikiga kya Getembe TV go bari bonsi bagotubwatire kurwa sensemo yemitandao Facebook Getembe FM na bwiga sensemere ya YouTube na Getembe TV Zouk channel number 38 igeta senikiago kya Getembe TV karansa bonoike obe na intego ikomwere nchenkuru kwa Clinton Ndigi. Karibu sana mwanchu murigeria bone kyonga chinsa ibere obotuko bwarero tugochaka no roboti rokwenekyo bwanchani asaba bwatani kurwa segeta sene kiga kya Getembe TV na bwigo kubwatana ni abisio mu Women Rep County ya Kisii mheshimiwa Doris Donya Aburi banyarako baba kwenekya umuyiga buko bwatoka ebiegwa na bwigo umuyiga buko kwenekya korokya obwanchani gochia saba sibwa abo barase echera enene ya Busongo asobuka tagati bumochi obosongo bagokwana negeta sene kiga kya Getembe nigo bono baesokire na gukwandra okoganya kukororo gokwenekya korokya obwanchani gochia se chiamate chirikire chokonyora gwense na bwigo bari barase enchira yabo etaria yabo tambe chinga kechega chugo chengera ritukeriga ya 14 kera umutinyo kabera sokorokya obwanchani unagotumanya umurikito Daniel Antiri Kero mwaka hitariki 14 umutinyo kabere nsengima nigego chengera rituko lya banchani gose Valentine's Day lirigo chengero hasi chinchira au higati yabo abanchi kumirana korambali okoboko gochase balia bagenderete gwetera imechando au abanchani kogorerana mauga nebyegwa nabande nigo bakweboya chianga chimbaliri bunenchiremo yokulichengera aso mwakoiga Getembe TV na Getembe FM no boteneri bwae bokoragwa na Obad Mukwa bakubwatrina ne abisi Women Rep County ya Kisii Mosque Donya Doris Aburi nigo batarera echera ya Kisii na mwana sensemo y'abasubati abasanga na barabo igoro y'ubugima baba obosemya kuba omoyo hasubugima namagaga basanga hasukulia no kunywa. On behalf ya management ya Getembe TV na radio na ofisi yo Women Rep Doris Donya tuwaka niambia mono aso kwa rikwa gochase Kisii main prison women prison uchawa sherekea tukulia Valentine's Day rero tuwaka niambia mono bali ba support tuachaga iga mona se Doris Donya management ya Getembe kora uno moderator Obed Mukwa nga twachire twikana ndiga twabategera bali basibire maiga basubati batere nga bande mbanya gocha gukwani n'abayiri babo sinich family cyabo asenja magoso yabete gakorekana uchakero mwako no myake kubwati ntobeto gochaka kubakwani abasubati basibire maiga no ena baka basibire maiga andake kurugara sibakuru kurwe binyoro abantu mbabange lakini intubuna Getembe TV na abantu bonsi etwacha kubarokyo obwanchani eje ne ntunde ntanga kabisa egetasini keito kya Getembe TV keimokire getambokero kyogotarera abasibwa asechereyeiga na nigo tore no gosomera buna asemyake gocha nande ntobe togotarera abasibwa ukwana chinga kecho abo bisabaiga kurwase abisi Mosque Donya abalinge kuragwa na Happiness irere nigo bamenta buna yabisiga nebwate miroberiende emenge ngabuniga yera chikogenderwa gochase chinsemo au imeye county ya Kisii iliyokorokyo bwanchani bagotanga litukulia mapenzi bano twararende bantu bali megali abasipati bali na barabumbaga ne ilikorora abantu bali babanjite bachire kubarora ku ofisi yo Women Rep na ofisi ya Getembe TV ero twatarororo twabairira chindagera bali na gotenga keigo twakora twasekire na barabu twatengire at least na baba feeling ambale part of us
nwanekera bagucha kurumega bali baganira kurumega nabo bago feeling aki abantu bamintumba twegita abantu bari baitumure gari inka manyanga yeso ngata bari ngana rengechera much tukondra yonga the first charity ose first activity utakere gukora uratarira abantu bare basibire abaro banyari kugubanje bulina abanyato sibire ntubata abantu sikare batuanjete igitambo kerekiga nigo kiagokia abateneri bechera bagendera kuburia ababwatani ao bayigo kugendera gutarera basibu abaiga nkorobadere gadasaini kiagatembe kurega sechera ya Kisii litrane nguruko Daniel Untiri. Biamono murikito Daniel Ontiri norobotirwa senchira yoboyi kirano mwancho murigeria togendrete korigereria ariane kiwari tukoria rero kubwatakana no gucengera kwiri tukeriga nigo abange barokana kwenekia obonchurria bwabo tambe ande mona sebunge ya Kitutu Chache South gosanga no murikito dipo nasanya nigo abange babo bateba inchirateyo baranyara ko babako gendra gucengera ritukeriga na kubwatakana no gokonga kubugima okoko gendrete ase ense ya Kenya sabange bateba nere buya kwegendera sikigasi cyabo ase karibu na omweri abwiri tukoba chikonyora engeria yabo. Naelewa Valentine ni siku ya wapenda nao, lakini sasa utafanya maneno gani na pesa? Unaona hii maisha pia haitupeleki vizuri. Kama mimi nimetoka asubuhi nimetembea, sasa ninarudi na shilingi 50 kwa nyumba. Asiri tukorio kwenyera obwanchani amona banchani ria Valentine's Day nigo tuomerana nebigori ao anenebeye county ya Kisii abwe baba gusanga ibirengerero byabo byo kwenyora abamwabo. Unajua Valentine ni tukorio mogoko kobwato mwanchiogo nilikuwa nimechill, so nitapata na mpo mwingine hapo hivyo akaniambia kama unataka tupendana leo ni siku ya Valentine, so kama hivyo niletee maua then ndio tutaona. Njege ntongo tebarero ndeno moko sana amoga na mugoreire kararo ranganje angobwanja ni bori wekene naroti ngwanga Asen sekta yabaonchoreria nigo bonia bwa mauga bwa babera obokongu mwako yo Valentine ya beire nkongu asengi uchumi ya Kenya ya beire nkongu sana nonye yani toko nyara kogora montoriwa nonye ndagera nyumba kogora saine nkongu asengi jobo kumobwato bere iro bokongu na tiko bitari nao ni mauga tano gakorumama akarange bitombi engereta ke biashara mbio ya pesa kora batomba bwati nonye nabo nigo baerera bagoteba obuya bweri tukeri gali ya Valentine's nigo bono bogenrete gokea Ero being a Valentine Day ina bere worried abantu tumigire paka bunanje mbwate 0 flowers okoba tingdi in a situation yoko manage gora even my wife even 1 flower due to difficulty in life. That's why I couldn't manage. For sure, I'm worried about the situation we are living in. If this goes on after the next 5 years, I think we are going to die, all of us. Thank you. Ine chingaki ligoriria mauga na boigorigoririe ndegera riarenganire ninkigose orachore kugorera eamate yao makoyo ugocha tenjere ngao rutaje gusi tukamukaribisha bia lakini abachi tata totebe tikende gionse Valentine yekire abantu twara ba celebrate kurumaga oboguma bokongetepa bone riuga ria Valentine kogora ose nebi tumeme tolire bere nkogora ngire romo kungu nyombara ba na bana wali uga ngore riuga 200 nobo bitume metoliro bere 200 na kinkogora riuga ntigo bituma ginko ripoteria egetaseni kiao kiagetembe kuruiga somochi obosongo ritiria na inkoro kwa dipon asanya manchumurire negative birengererio bya bananchi bande batarra okonya okororo kuguchengera ilitukeriga korende tokosuka bosio buna etari botambe kubwatakana noko umirana nabwo kubwatara negati abanyanyimbo nabwo bananchi asabange babere bakoenekia okongusana no gotinda ne mono chinga gicho korobekana lakini aseri tukeriga ri 14 umutinyo gokabera asogochengera obudi tukeriga ri bwanchani ni gabanyanyimbo baesokia senjire tari ya botambe na gusangana bananchi ase Chintown unenjire moyo korokia obwanchani bwabo nabwo koenekia okubwatara na kurokuya asogochia koenekia buna okubwatara negati yabo na barabo gochiko kinia sekta yoborendi nechikoba sejererengia abanyanyimba abagani bari kurabona batendri babo mu Inspector General bwense ya Kenya na boigo mokonyoye ase ense media Nairobi. Join other Kenyans in celebrating this day by sharing flowers
just to express the love and care the National Police Service have for our people. We are delighted that today, this morning, here in Nairobi, we were able to interact with the members of the public. That's to make sure that they also see us on the other, the other end, the other way of life that we also have a feeling for them. And to say, unlike those old days when you could see a police officer, people run away. You ask your colleague, why are you running? Then they say, police. You join the running. But at the end of the day, that was police brutality. Today, they are our brothers, our sisters, our friends, our husbands, our wives, our daughters. So ours is just to extend to the members of the public that we pray for you guys. Always remember and care for your neighbor as you could care for yourself, and we live in Mwanchumo rigeria hono tuguskabusyo koirana sorgo ngorogusi county ya Nyamira nigo ya mateyamo kurwa sekenyorogia kirenda keotoka se ward ya township bunge West Mugirango ase county ya Nyamira yeso kire na kuruko boria guchia sabarai na bonsi bari no kugonyo kuyagu yasokya na kubakonya bune nchiremo yogo chago konya omwana obobwe miaka 13 oyomenete no bolema kwenekya buna nkwegenderere asa masomaye Buri kitopoli kapokara na sanga ne amateiga ya Lydia Bosibori amo na Crisantos Mogere abuba kwandra ko ganyokororo kwa mwana uyobo anyara kobaga kubwato koboko na konyaro bokonyi gukwegenderia sama soma nime yekinyorekega gya kirenda aigani gotokomerena amo nomongina Lydia Bosibori oyolengina Graphins Mogere oyegeta senike kya molekera matuka make aitre mwana uyo ne aro molema lakini na monyoreteiga na manyoreta ka chenche kara kabayela kabobulwe bokuru kuchontis kera na mwirite nyagitari bakambeke what 2 weeks korenganamo na Lydia Bosibori igakwerera buna akiniri umwana igasegeka kemyaka 14 ya itire oyo korenganamo nero utebule twina bole mu buiga onyena boni gabarai aho bagendreko bagotarere nkeye gabune nchire ya moyokorwa obokonyi asumurai bwango mono taragega no MC kurwase wadi ya township omonske duke oyage masira oyo mubwatokera wheelchair eyo eyamateyega yagokera nabono niyo eyamateyega yagandreko bagegwa sokya nakoboli ogosiro kurwase abaraibe chingencho chonsi elio umwana yeganya ariko bagakonyore skuru ya bene eyo banyorire asinsa muchiri cha St Matthews Nyabondo elianyara ko bagagwe konya samatuko alebosyo korweri bona twendereira amasoesi bakoikire myaka 13 oyo no yo 14 awate wone skuru omwana yatagite na nyorire skuru ekuru ku St Matthews Nyabondo na sabiro obokonyi kurwase muri abarai bonsi pimongo nyiro omwana yone no mungaini na amanyete kokwana na ndamanyete kokwana makege songo na sabuburai abarai bonsi piasi muri mongo nyiro omwana oyo igo basabira obokonyi kurwasa abaraibo echingencho chonsi elio omwana oyiga anyare koba agakonyora amasomo kiagera na amanyete gosoma na amanyete kokwana aise konyora obokonyi na baraje kwekonya guchi mutwe baki na saba monkonye omwana ono mongaini aende skuru eja kwekonya baki abarai asumukuiguna ncho obokonyi ntagete omwana oya ende skuru asome no mwana gito mongaini asabire Jerusalem manya asoiwete dio kimasira nayo ande kwa mbeke iroko boko kwa ase ukokorwa nkonyete wheelchair na ande kwa nkonyiro okonyi bonde na sabiro bokonye na umenire pu Jerusalem manyi tibu mogaka aso igweta asora asibonega rocha asimuturi nore maega yane inde guardian yao maega na nyaribo asore bonega igu akyonkonyo bokonyo bomwana ono mongai akina abasabira asimura asimwesipi mwiwa bokonyo monkonya aso gwanja kwini eiginko reporter geta seneke kya wanjete kya gatembe Koraiga imeye kaunti ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp okara Kito Polycarp okara na roboti urukero kyobo kwa nikurwa si kaunti ya Nyamira tokore na si kaunti ya Kisii mwancho murigeria amateyamo
kurwa ase kenyoro kia bogeche ikigotoka ase ebunge Nyaribari Masaba ase county ya Kisii yanyare koba kegwesokia na kuboria obwene gotoka ase omwana banyarete koba kagutia amakweri maiga yo gotwara riomana rianka amo nomogako yekurwa ase chinsemecho Murikito Gabriel Nyakundi nigaikira na senseme yubune nchire mo yokubwatira roboti orwo ase bono ikiomekeria community policing kyanyara koba kegoikira na ase chinsemecho erigo chiakoene kya ningi kerete egekorekyo konekiwa Litkorerero nigo muswati oyomo autia makweri ase kinyoro kia bogeche ase wodi echuni ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii yemagiga yomugakoe kotema komongenta asami nchoria na goika ase community policing abubaika asingiyo na kwenekia buna nigo musae oyo abwate kerengererio kyo komongenta omurugi oye muswati na rocha Oza umusaja yo mwitire sana. Bono musho yo igamo ngentete umwana yo ne asabamenye takaseka kaye nekiko twa chiro muchu yo ko ne kene. Twa do ne kene na ta ko mongenta. Njama leta gradis kwambuka. Umongi no chose munyagichanga. Aro sije jana abaira no baringa no mugako yo na nda konda. Bona ne kiro borali nya umusaja ndika bande no matidi ukyo bwatiru no mugako ri nambo namubolingi akora. Na ya yo ngentire mukaye ne nkoli. Niko boigo ngina aerera enchira abana abo basumbwananire kurwa baswete ase nyomo eginto kereire barabo kumutagorera inyumba asibonega akorara isko akaenda ochire no musigo umwana yomoke namwire mpaka kumbo nyorira umwana nando abaira nando utamire na abana abo nando ochiro iranire agacha chusiga amatanga twabwata kinda amatanga bakangya kumina no musacho bakayerie nyumba yana Abaswati baganiwe kuba maiso asikinyomo amon abasaye ko tiga gutumeka amalyogo yogotindi ayo aranyare gosaria kinyomo cyabo ngina byara atagurite so yendo da biri abaswati ase mwasokire gukia sika baibuli baino nali mole sike musika bakekenyoro genda mutige kunywa marua lenda bakungu abalende Nino bakungo basika banyakobya nabayisobya nali mulamenyo muki mwaje moko koraba moko Ingo reporter Getembe Croix sebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii Ninche Nyakundi Gabriel Yamano Murikito Nyakundi Gabriel noroboti rwasinchira yobo ikirano togosika bosyo mwancho murigereria umo chief whip bwe bunge NNA aiga Kenya oyubo igoro mujumbe bwe bunge ya South Mugirango Mheshimiwa Silvana Zasoro ukwana hasomo igoyo mabwa matanga se chinsemecho chokwengo kwayo Mheshimiwa Sami Kenyanya niga kwanire eganga ya yego chokone kya goikirania amagendro ase bunge yo asarokande komocha hegati yabarai abo babeire bakogikeria oborai bwaye nabo igo kunyara ko bakumusaba anyara ko bakagotiga kwegerera emeroberio nabo igamagendro ya serikali go chase bunge yae egenta atebire nigara chekone kya magendro korende chinga kichekura kikira chikoika asama tukaribusyo na chikonyara koba gakorwa obusega korwa ebirengero byaye kubwatakana norongorega rwa gusi kwene kya korosia saiga ya mokubwatarana unenchire mewe chakone kyo bokori buro byana bwiga magendro Ewa tenenere buno morai bwa chorirwe egente getangani aya motu aya rebo chimotua na aya nyasai aya re maegaga na ara ya mana e contract ya nyakorere ya kane to 20%. Igoni rengeta keire 80% yegere pare yo ayo mago tenaga onga matemu nkwane bobe como contrato ita akanwa e para ya netera para bada o to so tra akora kende bende tiro kora bia bosere bobe tabaka boisiga tabaka township weye kerese ko gama na migosiga na mote school ya tabaka boys ena yerigere titi tanga ni 5 million enje min tabaka township enje record kana teringia bona ina tokoro supplementary budget mwaka migosio ntebi ganga in fact kuandika ile message tinza chingia bona ina toko koba tigamige ayebatebi we are giving them 15 million eskuwe ya tabaka munatua heta tabaka boys 12 eyetoye enero 15. That is the work of a member of parliament. Ayo na ayang maega ayang kugambira bono inga kali ayabo tue aliyo gontebia
Erebia basere bobe. Ekiagera gento na pimira matukaya. Amatukaya. Eto bubwata ari kondo. Ndurmote ibantege kutwa kolire gosututa ito bakolera. Tuanyore otero kujia. Aba usitubwata namo. Toto okrokuya. Tikubwata na tore. Ega asiero tuakoire kiwa kolire. Okubwata na no kuya. Tubwatane. Bari kawancha tosoro kana ngote bari wancha tosoro asa ngoga. That is it. That is the game. Let's tell each other the truth. Erebia basera bobe. Osemu yande. Toge ndreko mpono gaki abana wamito. Ogirango nero yarenge maenge miaka yose. Amageni mwachaga. Tegerere. Epare mueta yeram. Eye. Nyarengo. Etamu eri kurko netara sobunge. Pare nyarengo. Eye mueta bakana. Nyarengo. Ruto chitaka igora matanya. Akari. Kwenye babu ili machaki kukoba kuchimate. Tukamwane segi mwishimu wa pepo MCU kabaira. Na bande. Epare kama akoba. Ono iga. Inje my friend. Kwa nyere bisoso goli. Aseki. Timbu atipara nyinge mogirango. Inje bono ya negere na kingo kora para ya nyakorere. Na kingo kore para ya tago. Na kingo kore para ya saka. Kubo chago ikenga kia mutuote mchuro chia mutwe. Mwenye kwake sabu. Mwenye ngonya mutwe na bere igo. Nkio wote berundwe mesase kuraga na mono. Nkio wote. Mwancho murigiria kiragono toikira umwerio we kionga chinsa ibere asense meiga entangani nche nkoro kwa Clinton ondiki togante kubwatira na kaiga na kura sense merio mundu we manyero Wilson makori Oscar togore na sense mo ya kabere tochikogandra kwemanya senchira yobekirana. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene wichikosi chemaboko murete Roka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician Level 5 na Level 6 Gitumelab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumeka ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design asetubwate chimashini chekerero inkoigirya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigotokwigirya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono ya dressing pedicure manicure egatibu manyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwanu anyorere obumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi chia kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana na segase na atari kwa service ase school fees ndasa gotanga kwanza ere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokomo konya oso ase program ya kusibisonyo tanya kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigataba to kase school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation inji bwango so that tinyo wale mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utakonya matukani mutu
asamange na wogwaka esimu gwetrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana konyolera obumanye riri webekeri bagari rya asensiga yo kwerwanirira. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondo bunna chimbusuro chiriye tembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundup amaliogo yokorabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi kambani ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboreme kurwa asi abamanyi boboreme bosakegema inyora amaguli abo nigo ali aya insekegema asebinto byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols nabungoma Kisi niko bagutuka anyena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwansubu bolemi nobotuge. Getembe Television ekionga kya Mwamogusi. Karibu sana naendo mwancho murigeria sensemiga ya kabire yekionga chinsa ibere nabono tokogendera kwemanya abananchi kurwa se chinsemo ao nabiga barai nigo bagendrete gwesokya unenchira yamo yokumaganiria amaya Mheshimiwa Raila Odinga uyoro murai kurwa senseiga okorigia gochorwa abuna umunyakero bwekyombekeri ki African Union Commission chikure cyo chikagire kwene kigwari tkoria ankyo asomo chomo nebo Addis Ababa enseria ya Ethiopia ase abarai ao banyariko bawikirana sensemeyo bakorwa muno murai bwensi ya Kenya mo school ya Muruto bunenchira yamo yogo chakwane kya uno Mheshimiwa Raila na chikonyora obobui. Tunamuomba hata akienda huko, hata kama atapelekwa kule Ruto, tunaomba ajue sisi kama jamii, kama Kalonzo Musyoka tumesimama na yeye zaidi ya miaka 15. Sasa 2027 sisi tunangojea arudishe mkono. We want to wish him well. Tumekuwa tumetembea na yeye akiwa kama kiongozi wetu wa Azimio, and we want to wish him well akienda huko. Na tafadhali akienda huko aambie watu wake wasitusahau na wasiganduke katika Azimio ya umoja. Lakini pia asipopata, tunamuomba apumzike na akuwe consultant, tukue tukimconsult kwa mambo ya uongozi na mambo mengine ambayo yanahusu nchi yetu, kwa sababu kwa nchi yetu amekuwa akichangia sana kisiasa. Sasa akipumzika, tutakuwa tukimwendea, anatupea mawaidha, anatupea ushauri kwa sababu ya uzee wake. Kushukuru Rais William Samoei Ruto for genuinely supporting Raila to this level. We know Raila is going to win. He is the most qualified of all the candidates. He has been in government. He has been in opposition. He has been in elections which have disputes. And every time there has been a solution. Ningependa kuwasihi wa Kenya tuwe patriotic enough. Huyu ni Mkenya mwenzetu, wacha tumuunge mkono.
tofauti zetu zile hapa nchini Kenya tafadhali tuache kando, amaliza yale kwanza. Akimaliza ndio tukuje tuvutane kama wa Kenya. Ni mtu wakati yote anawekanga interest yake kando, akiweka interest ya wananchi mbele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba anaweza leta amani Afrika mzima, na ana uwezo kabisa being that amekuwa kwa opposition na amekuwa Mwancho murigeria tutigaritase omucho yo Addis Ababa en Semeria Ethiopia ni gomuraibensi ya Kenya Moscow William Ruto ara igeikaro gyo koringoria na korigeria gokwandra chisegino kungusano gotinde ko kendrete ase enseria ya Sudan muraibense ni gaomerana no murikyo monne wekyombekeri abo mawechinse kya UN umweshimiwa Anthony Guterres na boigo abaraibande bechinse au kurwa sensemeria yechinse chirichia obwarabu na boigo umuraibense Ethiopia negati ya baribekira na ase geikarekyo aso muraibense ari ira yogo chakwane kyakobeka emerobero yokubwaterana ne chinse chorogongorega ru Afrika gochakoerania omorembe asenseria ya Sudan na boigo chinse chinde echo chigandate koene kya chisegi asebonik. This is worsened by the massive displacement of civilians, with an estimated 11 million people forced to flee their homes. The collapse of healthcare systems, the spread of preventable diseases, and the deterioration of medical infrastructure have further deepened humanitarian emergency. Global solidarity is essential to ensure the Sudanese people receive food, clean water, basic health care, including vaccines and medicines, and protection against violence. Today, we reaffirm our commitment to the people of Sudan by announcing an additional $200 million in humanitarian funding. This support reflects our unwavering solidarity since the last decade alone. We have stood by our brothers and sisters in Sudan with $3.5 billion over the past years. Mwancho murigeria na manga kagire koene kiwa sense ya Addis Ababa Ethiopia gochakira edit kuria ankyo bono tugure na sense ya Kenya tosoa se siasa maiga yegati abajumbe kurwa sobo mubori bwa Azimio ko goseria gochakobeko muswada buko murusia bese muspika monebwe bunge yo mweshimiwa Moses Wetangula asekeri bago tebani gatari goikirania emeroberi yae korengana neri chiko nigobone gati abajumbe kurwa sorgongoro Western Kenya banyareko babagwe soke no kumwegerera mweshimiwa Moses Masika Wetangula asebate biranyareko bagako egori bagari nyororo ryo goikirania emeroberi yae ase bunge. The Speaker enjoys the bipartisan support and full confidence of the House. This was clearly illustrated in the various contributions made by members of Parliament who participated in the election of the Speaker. We wish to note our serious disapproval of this veiled narrative that we suspect is sponsored by serious enemies of progress. We shall not allow any person to attempt to downgrade the status of the Speaker. We put the personalities who are behind this false and fake script on notice. If they are worth the assault, let them come forward and face us in the open instead of hiding in the shadows. The members of the National Assembly across the board have full confidence in the Speaker and abide with and respect his guidance of the National Assembly. We note our disapproval in the strongest terms of any narrative that seeks to portray a contrary picture. After all what we spoke yesterday, it ended up to be a matter of Speaker. I think as Parliament, we have more better issues to deal with for the country. At midterm, the things we are doing, I think it's very unfortunate. And so the most important thing, first of all, coming from the community of Western, there is no way Speaker is going, nowhere. Mancho murigeria togotigana na siasa bana tosoa sekta yo bochenu somori kibotamba se wizara bochenu Mheshimiwa Mary Muthoni anyareko bakagwe sokya na gokwandre miroberio iyo serikali na yabekire wetara se wizara yo yogochakone kumna chinse mo chonsi cheme baga yensi ya Kenya inchichikorendo ase nchirerengia yogochakone kya buna ensi ya Kenya na bega bamenye bense iga tibari gochakobwatira ni gwana marire au ayoga ndreto gwateka ase chinse chiri chietana ine ensi ya Kenya buna oburere bwa mpox Marburg na bwa Ebola.
we have also been able to have risk communication and community engagement efforts that are ongoing to raise awareness about mpox. However, we must note that there are other threats that have emerged, posing significant risk to public health and safety, including Marburg outbreak that was in Tanzania and Ebola that was suspected in Uganda. These two outbreaks remain active, heightened, and we have heightened risk of cross-border transmission into Kenya. And given our proximity and frequent cross-border movement, Kenya remains at high risk of importation, requiring urgent and coordinated action to mitigate the spread of these two diseases. We are not an alien country. We collaborate with the Ministry of Health, our partners, in order to identify the appropriate, to minimize the risks, as well as to provide the appropriate measures so that safety of the people in the Kenya remain as it is. So we thank to the Ministry of Health, our partners WHO, and all the stakeholders to contribute towards the Tukuskabosyo mwancho morigereria eamate nabega basani bo murari Leonard Mambo Mbotera uyu nyatkobaga konekia emiroberio ya yo bakoreri borubia ase radio nyatkobaga gosiro bogima bwaye ejumaye ikiaeta nigo yamate aye nabayigo nyarkobage ko arigania emisa yo mwerio abigo yo kumunyira se kanisa All Saint Cathedral ase county ya Nairobi asabanya arkoba ko mukwandre sabari aye nagotebanika arenge homurari uyu nyatkobaga konekia emiroberio ya se nchirengia abigo kera arenge konekia familia aye nechikomenya ase nchira ere ingia. I met my husband Leonard in 1965 while working as a cashier in the heart of the Central Business District of Nairobi City. We got to talk and know each other to the extent of becoming friends. From the time we met, he approached and treated me with great respect. And from that time onwards, we loved each other. He always made me laugh, and in 1970, we officialized our wedding and were blessed with 3 children who are now adults, Ida, Jimmy, and George. My husband loved his family and children, but was a man who did not like conflict at all, and while a public figure, kept our family safe from the limelight. In 1982, when the attempted coup occurred in Kenya, I remember opening the door when the rebels knocked. Everything happened so fast, and at some point I thought he was dead during the fracas, which most Kenyans recall. We thank God for Leonard being the voice that saved the government, resulting in the coup's failure. My husband has lived a blessed life, loving people and enjoying his work. When he fell ill, my son Jimmy became his primary caregiver, and I'm very thankful to him for that. Leonard remained generous throughout his life and cared for me as the mother of his children. We loved each other, and I regret that sickness has taken him away. I'm thankful to God for a life well lived and wish my husband rest even in death. Blessed be the name of the Lord. Mwancho murigera na kurwase ensemo yekionga chigosori nigo bona bakori mirimo bae sekta yobochoni me serikali county ya Kisii banyarakoba bakubwatira ne serikali county ya Kisii bune nchiremo yogo chama sogo chengira ritukeriga ria Valentine's Day asokwenekia chigosori au asegeti ige chigosori kya Gusii asebagosori omupira asema miranyo yega kombe ekyo baruka buna Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza.
Chief Executive Officer when Gitari tende ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Uno mwaziri itatebire ituria rero itwanyoretenga iria abandi bakarego gokoba mauga twetu bwate ndogurunga Kisii County Afya Cup Valentine's Extravaganza. Ingenji aene linga abakollegas entunde tokora masoesi marire mnabona ya hypertension, high blood pressure, ya sukari, ya cancer, ya obesity abuchire aso utakora masoesi. Gene njire yemo ko make sure na tuna bakollegas afya tuakorire murita masoesi egera marwaire amange lyagotange kana masoesi tunyar ko tokonyatanga akubwa mono toro kyo mufano ase abantu bonse inga kero mondrata ke iro ligishinga ki ochiesa ekero mobere okora masoesi nalio marumna ya high blood pressure sukari cancer turanyar ko batokunyatanga togendre kokore masoesi amangi gwetani ya mwaro rero tobe toko chamo asaba kolegasi bafya na hande muno wasiri ateba mugaba noito na atagete chi department chi de chance shikore omoyiga muno yiga gara to chamo ko promote na unity asset department igora kiage kerege kenene tunyare ko kaniga segeti kiagera otambe etole chio bisando kora jinazi mbiya aseki afya bakolibasi abantu bose sababeta aje segeti anyana ko kumyoka anyana ko mugere yabo enough space kolegasi ariyo bisioka na segeti igo ekene ko jaga segeti korosia tournament ko afya tournament as a department ya health and to assemble department chiro chons as a county ya Kisii nyare koega mfano igo nyare ko department ya health o chamo ko se mipire munega nyare ko konya koreta unity of purpose Toska bosio mwancho murgeria se county ya Nyamira niga marigani agenda ko ene kiwe chigosori cha basketball bosio bwa mameranio regionals nigo bono ababwata nikorwa se ensemo yu asama meranio rachi ko koleka no motinyo gatatu mwako iga se bunge west mugiranga se school ya secondary ye Kerenyo technical egotoka se wodi ya Bunyamatuta county ya Nyamira nigo bono banyari ko bagwesokia na gwakirambu ya muna baraya baene kirebo negatie kige chinseme chonko bakira se nchirengia ase baruro ko boli ase biti binde binyara ko babiko ariganirwa njire mu yugo chia kwarigania amamerania yo ase chigosori chikagere konekirwa ebuna egati yapo chigosori chama minyoko egosori ya rugby cross country na boigo handball Roiga etobwate michezo ya basketball, athletics, handball ase kiwango gekoro kwa divisional. Asa athletics etogo host school 33. Ase basketball rero etobwate school isano nemo. Ase school isano nemo chirase kinyanganyiro kya rero kitimubere asaba iseke kitimubere asaba mura qualify go so the next level yekoro kwa sub counties ekoba next week ase school yetu Kenyoro ya chorirwe ase ngenje bwa the facilities kingia cyarosiwe n'abayisani baitaba ya partners unabono umuchumbe oito o West Mugirango bwana Honorable Steve Mugaka murigere limaega yane orosiri egetie kiyagie international standards egetie kota are Nyamira ngima bune county egetie kota are Kisii bune county egetie kota are Nyanza bune region Kenyoro technical nero yoke bwate egetie kebekire cabros kemakire na morocho maega abana bandrete gutina umupira obauti no koro basket tutate gwakero muchumbe ngamu yamo era twacha sport division ya Nyamira especially jene coach ya basketball na chingana nyine kitikire kia sana
gego facilitate talents ya bana mune jere coach ko kasane ko no team deke kero siri ke konyo konaje talent yo mwana lido mwana ave scouted kaende kwa kanyo mo chize yeso ngwere ngo pia mo ko shimo yoro setia steam mwaka oso ko siri team yeke nende ngo challenge ya bana no government we county dere minister of sport yeke radi ke facility dere ngo no mo no to ke nyowe mo matoto wona beke ke mo nyowe mira boys ali township ire ke mo nyowe saba ko nyamaya beke ndere nyowe tukebera kere to tuara talent team balance everywhere to te verro di soka but nyowe kine ine effort konaje talent bona itu coaches ukifanya hivi kasi itakuwa mororo ndoko train ya bana iko moyo so that can be able to train ya bana kwa sana ngoro challenge ane nene na CBC kutoja ikena kibiga na irimono sasa bana ba CBC apart from sciences ikena to sport science amana go joinga ni kwa ndio wewe karasi manchomurire wikira guno to ikiro mwerio we mesa yikionga chinsa ibere asenjira yobu ikiranu kogogandia oborigeti buro ya bwemero biri gendrete ya Getembe TV kurenda sembeo ngogotigira omuroberi wa hapo vipi oyokoretwa asore nere sama miyenda nchenkoro kwa Clinton Ndigi no twarengenere Wilson Makori kurwa sensemo yomuntu wimanyero tomerane ikoroga chinsa nya semesa yikionga chinsa inyobotuko bwale hapo vipi yo yenga Getembe TV nainde oyo nomoro biri kuri kwanga hapo vipi okoretwa 90001 ashitochi komerana nabagaka abangina abasaye egeretu bolia maswali gaiga maboli ga naria egeretu nyara kuba togo sekamo so Vincent litukolio mwali gos ndigwa jaeta konyora labor pains ndero bono ndozi okay yeah ngiora te yabantu egere mbanyora ge dotokoro nga labor pains era que para tiga kwanza all right my friend tuendelee namna hiyo labor pains ndiya chagete gukoria yarandira arona kurange matukata toiga what is he saying inkikeli gekogera gosomo ntonyora labor pains abeli nabakonyore muri nabantu abange asengencho igoro yo kuna kwayanira nero kwanyora ngati kwanyore 99 tari kwanja kwao ala afu no nyare ko toa duru sa kuaminika duru ya kuaminika duru ya kuaminika ni kama ukiambiwa kitu unachiamini yani unaamini hiyo kitu kwanya kwa duru sa kuaminika nasikianga lakini sichai kuwa na nini yao kuwa ati naweza kuwa na business yao lakini inasikianga unasikianga duru za kuaminika ndobo ege ntongero tokoro kanga dichotomous key kwanya ukigwa dichotomous key umontara kwa dichotomous key yeno ire njinta ire sababu nanga karakwa ngikachibunanga yetumia na banguira alafu ege ntongero tokoro eke fungo ngero gya chirike korko nga dichotomous key eke fungo ge koigora kirase andon siora osora gende orojora kanyora no keore kitingo nyara gukigora sababu ne kingo kegore kefungu ekina chira kwa bo muibi na igora kirase ni ibira abantu God have mercy upon us bale ko tokoro nga dichotomous key metana ne kefungu kenyomba continue no ke bwate kefungu kenyomba na tiga nyomba nga ingo era bibo mbalio okay ntongero tokoro nga dichotomous key no ke maete dichotomous ekebungu na igure kebungu nabo igo ya na bonde muyande what okay no bwate dichotomous key dichotomous key timbwatiara continue okay makorege ndongero tokoro kanga cash crop na cash money etofauti ne riero cash money go tiene que tuko kokora kegima o tariko gebeke rumusara be na yende cash crop ne rine ntoko beka kiba tempesa God have mercy upon us yani ebengi ya account tofauti kiero egatia cash crop na cash money cash crop ingali itoke ngwenduma cash money bwata litoke nga 200 yes enere tofauti ero niko Jesus is Lord alafu ega ndongero tokoro kanga cash crops na cash money tofauti kiero cash crops yes wasi chwa cash money ni ile ya kutoa
Ile ya kutoa. Tofauti ya TP na TB nerelie. TB na TB. TB ne okorora. Na TB endene TB etokolige. TB. TB. Hey, come look at this. Tofauti kiero kati ya TP na TB. Nasikianga iko na tofauti. Tofauti yake ni gani? Tofauti yake pesa yako iwezi kupotea. Ukiweka pesa yako unaipata. I don't want peace. I want problems always. Tofauti nereliero egati ya TP na TB. TP. TP toboa yani TB. Tembea bora. Na BT TB na TB TP TD etokwate wenge koro kuna Diamond Trust Bank TP na TP no borore ndwere getembe sane koro tuberculosis Inginero ya chire koro kwe power bank tumatinga wose kweri kiriorora power bank na bege torro bono tika kwende chiri kono ne pesa kwa beka kusene mshwari kwanyora nga muno kuchuko kwende kusene placement yo chokora kusene raini nyesi myaziri kwanyora chibase chasikira nirigume chonse. God have mercy upon us.